Hai semua anak sekolah minggu, puji Tuhan kitai ulih betemu baru ditu. Aram kitai besampi nyerahka timpuh tu ngagai Tuhan. Apai kami di serega ti pemadu bekuasa. Terima kasih laban udah meri kami idup sehari tu. Tuhan, kami deka belagu muji Nuan enggau belajar pasal Nuan. Iring kami datai ke pengambis iya. Dalam nama Tuhan Jesus. Amen. Aram anak-anak kitai belagu lagu Anak Monyet. Anak monyet di atas pohon, anak cacing di dalam tanah, anak burung di dalam sangkar, anak Tuhan di dalam gereja. Panjang muka namanya kuda, panjang hidung namanya gajah, panjang tangan itu pencuri, panjang sabar itu anak Tuhan. Anak monyet di atas pohon, anak cacing di dalam tanah, anak burung di dalam sangkar, anak Tuhan di dalam gereja. Panjang muka namanya kuda, panjang hidung namanya gajah, panjang tangan itu pencuri, panjang sabar itu anak Tuhan. Anak monyet di atas pohon, anak cacing di dalam tanah, anak burung di dalam sangkar, anak Tuhan di dalam gereja. Panjang muka namanya kuda, panjang hidung namanya gajah, panjang tangan itu pencuri, panjang sabar itu anak Tuhan, panjang sabar itu anak Tuhan, panjang sabar itu anak Tuhan, panjang sabar itu anak Tuhan. Sehari tu kitai deka belajar pasal Jesus ngeraika orang ke sakit bajung. Cherita tu diambil ari Injil Mark bagi 2 ayat 1 datai ke 12. Lebuh iya pulai ngagai Kapernaum, kira dua tiga hari udah bekau nya, orang lalu madahka iya bisi di rumah. Mayuh amat orang bekemburu dia. Datai ke rumah nya, nyau enda muat alai sida. Di mua pintu pen nadai meh endur. Lalu iya nusui pesan Allah Taala ngagai sida. Empat iku lelaki datai ngagai iya, mai orang siku ke sakit bajung. Laban orang kelalu mayuh, sida enda ulih mai orang nya ngagai Jesus. Lalu sida ngerumbak perabung ba senentang endur alai Jesus, lalu ngulurka orang ke sakit nya ngena tikai iya empu. Lebuh Jesus meda pengarap sida, iya lalu bejaku ngagai orang ke sakit bajung nya, Anak, dosa nuan diampun. Sekeda pengajar ke duduk dia lalu betanya dalam ati diri, Nama kebuah orang tu bejaku munyi nya? Nya jaku busung. Semina Allah Taala aja ulih ngampun dosa. Tekala nya, Jesus nemu utai ti diperagam ati sida, lalu ku iya, Nama kebuah kita beperagamka utai ti baka nya? Ni ti mudah agi disebut ngagai orang ke sakit bajung tu, Dosa nuan diampun? Tauka, Angkat, bai peninduk nuan lalu bejalai? Tang ngambika kita nemu, Anak Mensia bisi kuasa di dunya tu ngampun dosa. Iya lalu bejaku ngagai orang ke sakit bajung nya. Aku bejaku ngagai nuan, angkat nuan, bai peninduk nuan lalu pulai ke rumah. Orang nya lalu bediri, lalu tekala nya ngambi peninduk iya lalu pansut ari endur nya dipeda semua sida. Semua sida lalu balat alit ati, lalu ngemuliaka nama Allah Taala. Ko sida, Nadai kitai udah kala meda utai beketu. Jerita tu tadi nyadi lebih 2000 taun ke udah ba menua Kapernaum. Ba jerita tu, Tuhan Jesus ngeraika siku orang sakit bajung tauka Sakit lumpuh. Orang sakit nya udah lama enda ulih angkat bejalai. Tang, iya bisi empat iku kaban ka mai iya ngagai Tuhan Jesus awakka iya ulih digeraika. Ketegal nadai endur, sida sanggup niki ke perabung tauka atap, lalu buka atap kena sida Iya ngulurka orang sakit nya ke baruh ngagai Jesus. Nama ulih dipelajar kitai ari empat iku kaban orang sakit tu? Sida amat pechaya Tuhan Jesus ulih ngeraika orang sakit bajung. Sida iya beserakup alam pengarap. Ke Tuhan Jesus ulih ngeraika kaban ke sakit. Sida empat iku tu mega beserakup mega dalam pengawa sida. Sida angkat orang sakit nya sama-sama, niki lalu ngerumbak perabung sama-sama. Sida ngulurka orang sakit ke Jesus sama-sama. Tuhan Jesus peda pengarap sida iya lalu ngeraika orang sakit bajung nya. Baka nya meh kitai ba dunya tu. Enti kitai beserakup tauka bersatu hati dalam pengarap enggau pengawa kitai, Tuhan deka saut utai dipinta kita. Ko Jesus ba Injil Matthew bagi 18 ayat 19 beketu, Aku madah ngagai kita baru, enti dua iku kita di dunya tu besetujuka utai ti dipinta kita, utai nya deka dikereja ke kita ulih Apai Aku ti di serega. Laban lebuh dua tauka tiga iku orang begempuru dalam nama Aku, Aku bisi dia enggau sida. Baka ni Tuhan Jesus ngeraika orang sakit nya? Bisi dua ayat disebut Tuhan Jesus. Kesiti. Anak, dosa nuan diampun. Kedua, Angkat nuan, bai peninduk nuan, lalu pulai ke rumah. Ba dua-dua tu kita meda, Tuhan Jesus deka mantai ngagai orang mayuh, Iya bisi kuasa ngampunka orang laban Iya Tuhan. Tuhan Jesus deka ngeraika iya ari semengat, roh, tauka spiritual, kelimpah ari ngeraika iya ari segi tubuh iya. Dalam jerita tu tadi mega bisi pengajar adat ke enda pechaya Jesus nya Tuhan. Sida iya deka ngiga penyalah Jesus kena sida tangkap Jesus. Ba sida semina Allah Taala aja ulih ngampun dosa. Tang, Tuhan Jesus ulih macha dalam ati bengajar adat nya. Jesus lalu ngajar sida, ku Jesus, Anak Mensia bisi kuasa di dunya tu ngampun dosa. Anak Mensia nya meh Jesus. Jesus bisi kuasa ngampun dosa laban iya Tuhan. Macha kitai ba John bagi 3 ayat 16 datai ke 17, beketu bunyi iya. Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati, tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Laban Allah Taala ukai ngirumka Anak Iya ngagai dunya ngambika Iya ngakim dunya, tang ngambika Iya nyelamatka dunya. Tuhan Jesus datai ke dunya tu lebih 2000 tahun ke udah ukai mina ngeraika orang sakit. Tang Tuhan Jesus datai ke dunya deka nyelamatka mensia. Pemati enggau pengangkat Jesus meh ke nyelamatka mensia bedosa. Aram kitai besampi tutup ke utai pelajar kitai sehari tu. Allah Taala di serga, terima kasih laban udah meri Tuhan Jesus ke dunya tu ngeraika orang sakit lalu nyelamatka kami mensia. Tuhan, Meri meh kami pengerai dalam semangat enggau tubuh kami. Dalam nama Tuhan Jesus, kami besampi. Amen. Tuhan merkat semua.